صفم بسمخدد زبوتنر بسنجة أو سجوري حرب يسلغو خرب وجه وتحب وش فدت صفم بسزبوتنر إذا استحبش تيمش أغامي قوتشش دارز أغاش أغنو إيش أنا غوك تيوش أجنر تيني برا برنامج حجمكم محمود В 31-33 годы габля захум, когага лакобаджиш Абхазим в Сухум. Арти чакогагар продовольственный каши вместо шхна адгим малачатла тюхати кафе хано когага. نحبن زيل أقوينو شيطغا حجم قخو تزي قوت شخر ماشي شو قناغر مجدد نيبتي برنامج خلاجرة وقولي أخطأ أرتي رواق مشتو صدقش أزوجة أبزل فور أدغابسنا بمج إسراشتاب سجوش أزوجة مست ورسبزجة قص أوشس مشتو أجلس وسوتزوجة غي واخ نفسك غتقوش وا أرتي وكوب زغور خري أزاخم положение захатер كي أزاخم إتانا مست أجي وتزاخم بزفور غنو قريغجا وكوب وادم جاغرا زيوم أجاغرا جاقس قوسا وسو يوخاجس أدجا قناع خزجا يوخاجس واخ جار جاغرا أرتي أر نح أسكوريت خوها أوفر إتانا вагони تقراتو вагон خما продукта خر يتخو أدهم قشة قزيشم أنا مست زدكون فاي خما أريتوغ и за колхоз горем ешь полем хату джашфем хату еплиштога шхын зашран чалето итана зача гашхыштога офизышта полем جو صفر ددو يسنحات يجاسو جالو يغاجي خرم يجي سابي خرم فدو عفشتو حجمكم محمود شتو رستو تقدر جمت أجفا محمد شو شبان رسالة زوصو سداش الله قمت ويقزتوكم بتكنيكم تشحنوا تخقوا هذا شو ما رخنا نيكو تادي يادي طريقة بلاغي تشيشم تقي حاجة طريقة ثونم تشدي زخم يجتغسو بدي تشيشم تقيشيس أنا أقتلتو إكزام نخطت فنس تاور قيجوب إكزام نخط هذا يونو دغوتريتس أي حاجة بدي تشيشم ترحا محمد يكسيت طريقة جا يكسيت زجاج درجية بغو زخسخوب زج مش أثوتو زج أثوتو حسابه زي غاجر دغ ددوس أتو ميثوديكو أيقولن فار قبشو أتو نعبسيك زي تغاس أتم كشوب فلو أيق خجة
педучилище, педтехникуме къэзыухыгъуэ илъэсхэм еджагъым Мухьэмэд Алий зэкӏэмэ математикэр дэгъуэу ащӏэ къычехъу. Адыгэ кӏэлэзакӏэти къытщыгушхуэщтэу, тэри тыщыгушхуэщтэу. Математикэ ышӏэ доскэм ӏутэу сокращением мыщыем сокращат къэхъуэу хъужэу къызэплъэкӏми умыщӏагъэххэу зыгуэр къемыдэӏуэу зелъэгъум это на это, а это на это амело къытидзи тегъэдыхьэшхуэу. Зауэм къыкӏахьэлӏэу лулэ зэрыӏугъэнагъэу. Ауди ани гъэдгъуэчы гъупщагъуэ зыщихи столым телъхьэри, но до такой степени, то, что Хапан до фанатизма был предан своему предмету. И так хотел он, если бы каддаду, лигаджихами дагуга гурона разпитвал. Пшихами какошто, самоподготовками какошто, сгоха, коза уже дагзачи, жена сгора, кинуз шохкари ахатхер, выходной мафам какори, аха угойри, аха мы задачи харягас или гаджу, жахати. تشجاعهم دنياري قبر سرغو شتو قبر سرغو دنيا قبر سرغم تريتق شو بتا كوليكتيفوت اللي غاجي كوليكتيفوت أثري عايقش مو بتاخنا زب أصحاب صفلب شو أثري عزلب كم ششمي يقول زقولم أخوي صفق أخوي أخ زقو حاخي يخلو زقو حانا حبوق زخيتور اللي غاجي نحترزو نح أثتوج اللي غاجي مش اللي جاب مش أثلو طاخمة أو كل أفهم قابزو قطع أو شتو تاري قددو ذكرت مسشتامي وقطع أستراوشتو عش وجبم محمد تقصدج جم مينا سبغوشج ريري استسم تتقدر جو محمد عش وجبم سنة شمتج جوخس كوش حبله شكوه دتر نحترزو زفيفن كتلو شريعة جنو أعطوها وتسعة كوش حبله وذكرت خاطر داشار جاي دسزة بدوشيشم بزوج حتى خود جل راجوش أتاخر أتاخ أخما أبقى كيجي وسبروا خوا على سقف شخرة أش كوش حبله ذلك قام تتو بزوج حنا وجيش أعب عز بزوج حاخو سقف أسأل تقول داخل أبدوشيشم جزاج تاج اللي راجو أبدا زرزوا خد خرار أي خج محمد كوش حبله شاوبتو عطا خانم تشجش تا تکنیکوم هجددم کرایس پالکومر زداشتم درشتو و نزدتو Екатерина II мицарствена таханом кадетский корпус ошито унадолго шито. А оно ты еще идешь там хатах классовый, ты еще жихари общежитиери, столовари, клубари, баннери, медпунктери за уже хатах. У нас мы хотим еще за уже зефая бросачем тачно шито. А таханом Краснодара теадыга исполком дато. Красная улицам тат памчижо углом уна затат хеджин шитар, ар магазинос шит аж ато облисполкома. Аж облисполком шагом
советский партийная школа Осов по школе Гойдатов. Атаханом Краснодарах улица Дасхари, Казако Дасхари, за фашитистом нахин адавкат фашитах. Очень уважительно кат фашитах, дорого кат фашитах, запарами я тирачат, запарами тишишунап, тиуна тисм фадо улиц матахаса. А что те джаджи Атаханом облисполком Итхамату Хахурат Шаханджирия Дасараш. А Шаханджирия Самаджо Хуй Москва Кремлевской больницам Псашихачун Кашхажи те техникумы, те клубы похоронные процессы якочи, а те техникум у запачма хач скверо шитым хашичат ха. Факат ухожим заквати тазао захатха Махмуд Атасау. Ай гухальмуао аз сыбхаджат согос асхо аширажамаз набгазако хахачо. Слышат гухева даже зрем экат гуру оштоо Атахана муцуни Краснодар репрессии Шаханыр нах ужзахум Махмуд Канамсиных шо Кошхабдек ожи зуахтарач элегаджу Кошхабде школым шилежа ау ежзер гугагу кучачап Кошхабде шигаджахым ашиш Шора Ибрахим Дунаим тетфанас шимгубшажин гукачижу яч элегаджу Хаджимку Махмуд Зоджи аши натам унацкут дата. Ну пхам казучаху, чалерачха часку. Арти супа. Заком унахар унахама азфагу. Ко коридор пхричушита. Заслан комча унит. Мадрасан комча унит. Унит жаштоху. Арти Махмуд жа хошхабля скверу Еджи дом культуры зафа орам дэж ач значит упхричма аш удахану шито аш он парку шито рогу шито арти Махмуд юнам сзнасым чар ухо сыпма вот такой забрит зрафадо ежи закуп сауштати ко полфрами закуп саузовча фаду за ухадидо шмтинчи хун зафапоным фаду Исапти сыбхричо коридором. Сыбхричма тачанкам раатысха Махмуда заслану комча шукауршис мадрасану комча набрит МКВДМ шишу Махмуда зафагудасо шама қағаза. Яшто сари сеплер ежи қапсағыз хача забхричи жи не напомшкори қону шитгап посари сонуа воду мохр засалам шитгапти ва учижифаче с шитга коридором Емичиштах.
محمودي يوناغو جارق خلار تا حاكلنا شو كوشتا ماما حاكل مست تلتوستان داكش تنبغريتورا شي آغر ну папа мой офшис что директор сельхозтехникум это на Абхазом Кеджихеше агроном табаковедущий Гагаринский районом Тыкогах Гудаут, а потом Гагаринский район, где общий зал папа. 127 колхозов обслуживает, главный агрономом для того. Это она за казахом, где тишагок, это она так на место ему ухаза, это они папа Кеджих. سوخا قدي نسخاب مسالي جاكو قزداحم ماما تشاق ماما را يجرى زاد قشعه итана ну 15 минут она хабе итана гузажоти попрощаться с рекой здесь с уж сито сидачо калапшем шогар ягашами шога адга шоган шога что ямстер это поясер тело это как это шарапаш выдумался галифеха и широкха лидо джару хазахат адгапа ошо что я и ноксатал запреты вместо пача хрису цо ежри место ашвадо что и псинчо ожа حاجة محمود غلاغ داشي أبريل سيتو تينا غزري واغو ساسرا رزفات خشتغ أشوش إلا الزاولة يشاغو غلاغ يجيجيل إغورم محمود زرشيم أقبارر يأحد خمقاني غاسجغاغ صحفاش اشتمامش أزاخو شبقا غزري أورم يشحاتو شم ساسي بيسمخو محمودي باش حاج أتلغخر قاري تشغاغ لاجة زي ما أتصفخو داشي حابسم داد زغاغخم أباي قناجغر مجأ Три года в республике.